Chwng tini nailainai chini Tripura tei TRBT ni je ekalin sir ni je exam ni date ri rwkha. Friends, chwng Tripura TET paper 2 ko agi je sangbadik sammelan ni madhyome 3 November hinwi sajak tongmani o jaga wng rwkha. 20 October 2019 Sunday, 12ta, 12:30 PM ni simi 3ta jora solinai friends chwng, 2.5 ghonta. Hwnkhe chini paper 1 hwnkhe 26 October wngsinai friends chwng, 27 October hinwi agi sajak tongmani Saturday kwlaio, 12:30 ni simi 2:30 jora friends chwng. Hwnkhe admit buphuru ni simi download khaimanai hwnkhe oro rwkha 21 September ni simi 29 September jora friends chwng admit download khaimanai. Hwnkhe romdi oro saka, tei saka 11:30 ni bisingo, 11:30 o ma sogwinai friends chwng exam center o. Ar 12:15 ni simi tei allowed khaijak ya hinwi sajak friends chwng. Hwnkhe tei kaisa tamo saka oro nini admit jesakhe twlang nangnai exam hall o. Tai nini ID proof kaisa twlang nangnai, jesa phano voter ID, passport, driving license ba PAN card, Aadhaar card, omo hai rok twlang thang nangnai kaisa friends chwng. Hwnkhe aswk to kunu kwrwi friends chwng, hwnkhe exam date change wng thangkha. Hwnkhe nokno tei kaisa sana muchungo, je ang agi nokno sajak tongo je notification o prai admit rwmani nini bul wngkha hwnkhe admit o bul phaikha hwnkhe 3 din ni bisingo no nwng correction khainani bagwi uko TRBT office o sana nangnai hinwi je samani a kok. A kok wngkha chwng tabuk o jaga chini 21 September ni simi jodi admit download khaimani hwnkhe admit download khaimani hwnkhe admit 21 tarikh no chwng jesakhe phano nainai chini admit thik tong kwrwi abo chwng ma nainai friends chwng. Hwnkhe aswkno tini bagwi teisa hai hai jotono hambai.